Hoa here mā, nō nā poro e hau te fenua, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nō teie tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa, e rave rahi tamariʻi tei fāriʻihia e Mahaena i roto i te rururaʻa a te haʻapiʻiraʻa tāpati nō te faʻaroʻo Porotetani, taime ʻoaʻoaraʻa teie niuhia i te ʻāiʻa o tō rātou vaʻa mataʻeinaʻa, haʻapāpūraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie nei veʻa. ʻA piti mahana i teie nei, te tāmāraʻahia te mātete māpuru a Paraita nō Papeʻete, haere roa i te pāmuraʻa i te rāʻau nō te tīnai i te mau manumanu, faʻanahoraʻa teie mātau maitaʻihia ʻia tae i te matahiti ʻāpī. E haʻafaufaʻa atoʻa mai tātou i te parau nō te tūʻaro o te mau ʻohipa atoʻa tei tupu i te matahiti maʻiri, te heiva nui a tō Palau, haere roa i te hoeraʻa vaʻa. E haere atoʻa tātou i Uahuka nō te hiʻo mai te heʻeuri o teie fenua, mai tōna mauʻa e tae atu i te pae miti, fenua nō te manu e nō te puaʻa horofenua, tā tātou ia e hiʻo mai te pae hopeʻa o teie nei veʻa. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau ʻāpī nō teie pō mahana māʻa nei, i nā pō nei ʻua tūpita te hau Marite i te pū rahi o te ʻāua faʻehau a te nuʻu Venetuera e vai ra i te ʻoire nō Caracas, i pīhaʻi iho noa mai te fenua Peretiria, ʻua tonohia te mau faʻehau e te mau manureva a te nuʻu tamaʻi, ʻua taʻahuri i te faʻatereraʻa faʻatītī a Nicolas Maduro, tei haruhia e tei utahia i te ʻoire nō New York, ʻa hiʻo mai. Hora 2 i te ʻāʻahiata, e nā te paʻaʻina noa o te tūāpapa i faʻaara i te huiraʻatira o te ʻoire pū nei nō Caracas. E mau tūpitaraʻa teie tei tutu mihamiha i te pū rahi o te ʻāua faʻehau o te nuʻu Venetuera. Arataʻihia e te hau Marite, hānere rahiraʻa manureva a te nuʻu tamaʻi tei tonohia e ana. This is big stuff. Tau hora i muri mai, tē haʻapāpū mai nei tōna peretiteni, nā roto i tāna ʻōreroraʻa ʻo Donald Trump, e ʻua taʻahuri te faʻatereraʻa faʻatītī o te Venetuera, e ʻua haru atoʻahia mai tōna faʻatere ia Nicolas Maduro. To bring outlaw dictator Nicolas Maduro to justice. ʻA tae mai i teie taime, nā te hau Marite e faʻatere i teie fenua, ʻa tiaʻi noa atu e hōʻē faʻatereraʻa ʻāpī. All coming together. I muri mai i teie mau tūāpaparaʻa tei ravehia, tē piʻi nei te hau Rūtia e ʻia faʻatiʻamāhia ʻo Maduro. ʻAreʻa rā i te tahi atu pae, tē haʻapāpū nei te hau Taina i tōna manaʻo māuruuru ʻore i mua i te mau tūpitaraʻa i ravehia e te hau Marite. E mai te fenua Venetuera, e hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei, e ʻite mai tātou ʻa piti hepetoma i teie nei, tō Mahaena fāriʻiraʻa i nā hānere pae ʻahuru tamariʻi nō Tiarai, Mahaena e nō Hitiaʻa i roto i tāna rururaʻa tama, e mau tamariʻi teie nō roto mai i te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē fā maoti ra ʻia ʻoaʻoa teie mau tamariʻi, e ʻia faʻaineine atoʻahia te mau rauti nō ananahi, i rotopū ia rātou tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Tauniua Musan. Te hīmene tumu ʻaore rā faʻaroʻo, te rimaʻī, te tanuraʻa māʻa ʻaore rā te hāmaniraʻa taoʻa faʻanehenehe e te faufaʻa nātura, rau te mau faʻanahoraʻa i faʻataʻahia nō te mau tamariʻi faito 4 haere atu i te 14 matahiti, ʻia ora i tō rātou parau. On a fait des sorties à la rivière. Là, on va décorer le pot et on décore avec des coquillages et du ruban. Haere nei mai rātou i ʻō nei, e mea ʻoaʻoa, mea faʻahautihia rātou, mea ʻoaʻoa nā rātou te hautiraʻa, te faʻaea nō terā iPad e terā vini. E mai te mea tei roto teie vaʻa mataʻeinaʻa i te haʻafaufaʻaraʻa i tōna parau. Te tamariʻi ʻāiʻa fenua nō te mau tupuna, te tumu parau i tāpeʻahia nō nā rururaʻa e piti i iritihia i Faritai nei. Te ʻāʻā mātāmua, tā mātou i haʻapiʻi tā mātou nei mau tamariʻi, ʻo Hina Raureʻa ia, e ʻaito vahine nō Mahaena nei, e ʻaito vahine nō te hōroʻeraʻa. ʻUa faʻatupu mātou te tahi hautiraʻa, te tahi hauti, i niʻa iho ā terā ʻāʻai nō Hina Raureʻa. E teie nei ʻua ʻite rātou ʻo vai ʻo Hina Raureʻa. ʻIa au i te tāpura nō roto mai te pū a te feiā ʻāpī nō te hau fenua. 51 rururaʻa tama tei iritihia i Pōrīnetia nō teie noa tau faʻafaʻaearaʻa haʻapiʻiraʻa. Nūmera faʻahiahia nō te peretiteni tōmite ʻohipa, tei roaʻa i te faʻanaho, maoti te tauturu o te mau tauaro, e piti rururaʻa i Mahaʻena. E ʻitehia, nā niʻa i te moni pūtē, e ʻua maraʻa te parau nō te rururaʻa. I roto te ʻĒtārētia Porotetani Māʻohi, ʻua hoʻi faʻahou mai mātou i niʻa terā faito i orahia mai ʻa 10 matahiti i teie nei. E i te poʻipoʻi mahana māʻa, te mau tamariʻi naʻinaʻi tei tere roa atu i te fare teataraʻa, e ʻōpani te rururaʻa tama te haʻapiʻiraʻa tāpati nō Mahaʻena, i te 11 nō Tītema. Terā, e i niʻa ia Pōrīnetia tāʻatoʻa, e hau i te 2000 tamariʻi e tei roto i te mau pū, ʻaore rā, i roto i te mau tāʻatiraʻa. E mai Mahaʻena e hoʻi roa mai tātou i Papeʻete nei, inaha i te mau matahiti atoʻa, e tāmāhia te mātete nō Papeʻete, e pāmu atoʻahia te mau rāʻau haʻapoheraʻa i te ʻiore, faʻanahoraʻa teie tei haʻamata ʻē mai na i te matahiti 2020 ra, piri i te 50 mirioni te tāpura haʻamāuʻaraʻa nō te tāmāraʻa iāna, teie mai te mau haʻapāpūraʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. E faʻanahoraʻa teie e ravehia nei hōʻē taime i roto i te matahiti. Te pāmuraʻa i te rāʻau tīnairaʻa i te ʻiore, te naonao, te pōpoti haere roa i niʻa i te mau manumanu, rāveʻa nō te ārai i te mau fifi o te riro i te tupu i niʻa i te ea o te taʻata. Il est toujours E mea au hoʻi ʻia vai mā te vāhi. Parau mau, tei roto tātou i te ʻoire nei. Nō te mea e matahiti ʻāpī teie, taime tano atoʻa ïa nō te tāmā e pāmu i te rāʻau. ʻUa rau huru mātini e faʻaʻohipahia ra nō te tāmā, te fā ʻia hoʻi mai te feiā hoʻo māʻa, rimaʻi e hei tiare e ʻua mā teie vāhi nō teie matahiti ʻāpī. On a procédé le 1er janvier à la désinsectisation I te mahana mātāmua iho ā tō mātou pāmuraʻa i te rāʻau, taiʻohia e piti mahana, i reira e pohe ai teie mau manumanu. Muri mai, e tāmā mātou i roto haere roa i rāpae, ʻia huru māriʻi mai e ʻia tāpeʻa nō teie matahiti tāʻatoʻa. Te vāhi maitaʻi, e nehenehe ā tō te feiā hoʻo e tāmarū i tō rātou tino. Inaha i te 8 nō Tenuare i muri nei, e ʻiriti faʻahouhia ai te mātete i te mau taʻata atoʻa. On a ce besoin de faire en sorte que Tē vai nei terā hinaʻaro ʻia ʻoaʻoa te taʻata i te hoʻi mai i te mātete, ʻia ʻite ʻoia e tē tāmāhia nei, tē pēni atoʻa ra mā te faʻatura i te ʻū o te ʻoire. ʻOia te ʻuteʻute e te ʻuoʻuo. Mai tōna haʻamauraʻahia, ʻua riro te mātete Māpuru a Paraita ei pū rahi nō te ʻoire nō Papeʻete. 500,000 taʻata ʻo tāna i fāriʻi nei i te matahiti hōʻē, e mea tītauhia e ʻia vai mā, e ʻia ʻunaʻuna noa teie vāhi nō tōna huiraʻatira e te mau rātere. E aha tā ʻoutou mau poroʻi nō teie matahiti 2026? ʻUa tere atu tō mātou nei hoa pāpaʻi veʻa ʻo Tauhiti Taunia Musan e fāfā i tō ʻoutou mau manaʻo, ʻoutou iho ā rā i pārahi ra i Hitiaʻa o te rā, ʻa hiʻo mai. ʻIa ārai tātou i te mau mea atoʻa e haʻatōpūpū ra i tō tātou ea, te parau atu nei nō te tino, nō te mānava ānei, te vāhi e noaʻa ia tātou i te rave. ʻA rave iho nō te ārai i tō tātou ea. E te piti o te manaʻo, ʻia ʻimihia te mau rāveʻa nō te tupuraʻa maitaʻi o te oraraʻa i roto i te vaʻa mataʻeinaʻa nei. Rave rahi te mau fifi e orahia ra e tātou, ʻa tīrē i te reira. Moi, ce que je souhaite, c'est d'avoir la paix dans le monde. E, ʻia pārahi noa tātou i roto i te hau, ʻia pārahi noa tātou i roto i te here, e te aroha, e ʻia tupu te autaeaʻeraʻa i roto ia tātou. Te hinaʻaroraʻa i te here i roto i te ʻutuāfare, te maitaʻi, te aroha atoʻa, e tae noa atu i tō tātou huiraʻatira, e ʻia haʻapaʻo ia rātou i tō rātou ea. E ʻia maitaʻi noa, teie noa te poroʻi, ʻia maitaʻi noa tātou. Terā, taui roa tā tātou nei tumu parau, i te matahiti mahemo aʻe nei, ʻua ʻitehia te pūai o tō tātou mau ʻaito tūʻaro taitere nā te ara, e rave rahi fetiʻa tei faʻahoʻihia mai, e hoʻi mai ia tātou i niʻa i teie mau tūʻaro, teie mai te mau tātararaʻa a Tauhiti Taunia Musan. Te heiva tūʻaro i Palau, te tataʻuraʻa hanahana roa aʻe o te matahiti 2025 nō tā tātou mau ʻaito. ʻIa ʻāmuihia 142 fetiʻa i haruhia mai i roto i te mau tūʻaro rau, 72 fetiʻa ʻauro, 41 moni, e 29 fetiʻa veo, mau fetiʻa tei tuʻu i te pupu māʻiti nō Tahiti i te tiʻaraʻa ʻaito o te tataʻuraʻa tūʻaro nō Pātitifā. Tiʻaraʻa mātāmua atoʻa nō Tahiti te tataʻuraʻa haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nō te pae o te pupuhi nā raro i te moana, tei tupu i te fenua Peritiria. Del Lamartinière te ʻaito nō te mau tāne, Taina Hort nō te mau vahine, e nō Tahiti atoʻa te pupu vahine ʻaito nō te ao. I te fenua Peritiria noa, Tahiti te ʻaito o te hoeraʻa faʻavitiviti, 13 fetiʻa ʻauro i haruhia i tā tātou pupu māʻiti, hau roa atu i reira tō Tahiti haʻapāpūraʻa ē, ʻo tātou iho ā te ʻaito o te ao nō te parau o te hoeraʻa vaʻa. I Vaihī te haʻapāpū-roa-raʻahia teie parau, tupu te māere mai roto mai te pupu vahine a Ihilani, tei haru te tiʻaraʻa mātāmua i te hoeraʻa vahine o Kekai, mai Molokai, hoe atu i Waikiki Beach, 5 hora 51 minuti e 17 tetoni, tei uāti ia tā tātou mau tamāhine, ʻa tahi nei pupu tamāhine nō rāpae upoʻotiʻa ai i teie hoeraʻa mauhia i te mau tamāhine a te pupu Team Bradley. Te matahiti 2025, i reira atoʻa te iʻoa o Kalani Helm i te ʻatuturaʻa. Haʻamata nā mua mai i Aotearoa, i reira tō te tamaroa 8 noa matahiti haruraʻa te tiʻaraʻa ʻaito i te faʻatītīʻaihemoraʻa pereʻoʻo taʻataʻahi nō Oteania. ʻĀfaro atu ai te tamaiti i te fenua Letoni, i reira te haruraʻa mai te tiʻaraʻa maha, i roto i te tataʻuraʻa nō Europa, i Copenhague, tō Kalani faʻaʻite-atoʻa-raʻa tōna ʻaravihi nā roto i te haruraʻa mai i te tiʻaraʻa piti o te mau ʻaito nō te ao, nō te tuhaʻa 9 matahiti. Faʻahope mai ai te tamaiti tāna mau tataʻuraʻa nā roto i te tiʻaraʻa maha nō te tataʻuraʻa BMX, tei niʻa atu te fāito o te tataʻuraʻa i te tataʻuraʻa nō te ao. E nō te ʻōpani-roa-raʻa te matahiti i Angers, te tataʻuraʻa ʻau nō Farāni nō te tuhaʻa teina, ʻua haru mai ʻo Deotile Vido, 16 matahiti, i te tiʻaraʻa ʻaito nō Farāni nō te tuhaʻa papillon 200 mētera te ātea, e te tuhaʻa ʻau 400 mētera te ātea. Haru atoʻa mai ʻoia i te fetiʻa moni nō te tuhaʻa papillon 100 mētera. I te pae o te mau tamaroa, ʻua haru mai ʻo Naherehau Teʻauroa te fetiʻa veo i te mahana mātāmua, Lily Pais tei niʻa atoʻa i te tiʻaraʻa hanahana, i te ʻāpaparaʻa hopeʻa, i te tiʻaraʻa vaʻu o Tahiti, i mua i te pupu māʻiti nō Farāni. L'élite française. E nō te faʻahope roa i teie veʻa, e pauroa tātou i ʻUa Huka, tei fāriʻi i teie matahiti i te matavaʻa a tō Matuita, i teie rā pō e haʻafaufaʻa mai tātou i tōna āru, te mau manu, te puaʻa horowhenua, e te puaʻa niho, te parau atoʻa nō te faʻaʻapu, te pūhā, e te rimaʻī, ʻoia te mau faufaʻa tumu atoʻa e mauhia ra e Ana, Merete atoʻa e Hoanui Atuahiva tei ʻite mataroa i teie faufaʻa, tumu parau rā teie faʻaineinehia mai e Mata Ihorai. Māvē mai koutou e inu aʻe ra nō teie nei poʻika o te matavaʻa. Māvē mai nō te hakavaʻa i te taukeu a tō tātou tupuna. ʻUa Huka e tōna mau ʻāivi, te pātahatai, te mau ʻāfaʻa. Fenua nohoraʻa hoʻi nō te mau manu, te mau puaʻa niho e te mau puaʻa horowhenua. ʻAnimara atoʻa ra hoʻi teie mai te tau o te mau tupuna. Tae mai i teie mahana, tē faʻaʻohipa atoʻa nei ʻo Vohio Tamaka, ʻeiaha noa nō te pūhā i te ʻauʻauraʻa puaʻa, nō te faʻaori atoʻa rā i te mau manihini. E hana tūʻare, te hana mea mau tata i te hana kave tāpeʻe touriste. ʻO nei hoʻi, ʻua kaʻu au teie ʻanimara. Mea teie ʻanimara, mea he pāpā nei. ʻO nei tō au hia. Teie mea mau sore, ʻo nei tō taetae. Il nous donne aussi un cheval qui nous correspond, tu vois. Mea au roa tō mātou tere, ʻaita i tātarahapa noa aʻe. ʻUa faʻataʻa maitaʻi rātou i te mau puaʻa horowhenua ia mātou tātaʻitahi. Tā mātou heʻia vaʻa nui mea he hovare mā ʻoto hāne, kāviʻi mai ai e nō te heke mai o teie ʻōpata nō te tiʻohi teie motu o hāne. ʻIa pau tīmata hakaʻau mātou nō te tomi teie vaʻa nui o mātou mā hoka atu. Heke mai ai mea i hāne. Tana ʻoe e tua o te ʻaki. Huia! Tana ʻoe e tua o te ʻaki e. Hui, hui, huia! Tē horo ra te feiā horo nā raro, ʻāreʻa i te pae tahatai nei, tē tāraʻi mahana ra i te hopuhopu atoʻa ra teie pupu i te miti. Mea au au e heʻe mai i ʻō nei i ʻUa Huka nō te haʻavē mai tōʻu tau kōkoʻoua, tōʻu kahio, kahio ʻana kōʻua poro. I hoka atu nei. Kia tū te heʻe mai koukou te tā i ʻō nei i Hanatea. I te pae atoʻa ra o tāna faufaʻa tumu, tei ʻō nei te rahiraʻa o te mau mara, te huru atoʻa ra o te uru rāʻau nō Papua Kaikaʻa, e tae noa atu e maha nō pū haʻaputuraʻa tauihaʻa tahito. Terā, i niʻa atoʻa i teie tumu parau tātou e taʻa ʻē roa ai, i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai e Mika Delâtre, e fārerei ā tātou ananahi pō, ʻia maitaʻi tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ʻia rahi, e ʻia nui ā te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.